Hai guys, balik lagi sama GG Saputra. Video kali ini gue mau bahas 4 faktor yang membuat proses dari gemukin kucing itu jadi lebih lama dibandingin seharusnya. Tapi kali ini yang mau gue bahas itu proses gemukin kucing dan si kucing itu tuh nggak disteril. Karena kalau kucing itu disteril, itu prosesnya akan lebih gampang dan akan lebih cepat dibandingin kucing itu nggak disteril. Oke, jadi sebenarnya ini tuh video updatean dari video 3 bulan yang lalu. Jadi bulan Oktober 2018 itu gue pernah update di YouTube juga, itu soal Lizzie. Jadi waktu bulan Oktober 2018 gue update si Lizzie dalam kondisi yang dia tuh baru sembuh skabies. Dan di video itu juga gue timbang Lizzie beratnya 2,1 kg. Dan di video itu juga target gue dalam beberapa bulan ke depan itu si Lizzie tuh beratnya 2,8. Dan hari ini gue buat video ini alhamdulillah udah achieve ya. Sekarang beratnya Lizzie 2,89, hampir 2,9 kg. Cuman yang jadi pertanyaan adalah kalau sampai 3 bulan apa aja sih yang ngebuat itu tuh jadi terkesan tuh lama gitu loh. Harusnya kan kadang-kadang sebulan atau 2 bulan gitu, itu nggak nyampe untuk mencapai berat 2,8 kg dari 2,1 kg. Oke, langsung aja faktor yang pertama itu karena faktor cuaca. Kita semua tahu ya dari 2-3 bulan yang lalu gitu kan, hujan tuh kayaknya tuh lagi deres-deresnya gitu. Dan bukan cuman hujan aja, hujan angin juga gitu. Dan selama 2-3 bulan ini setelah video itu dibuat, gue nemuin Lizzie itu sekali dia kena flu. Ya untungnya nggak sampai kena virus chlamydia saat dia flu. Kalau misalkan si Lizzie itu sampai kena virus chlamydia, itu pastinya pengobatannya akan lebih lama dibandingin flu biasa. Cuman kalau kucing flu itu kan otomatis kan imunitasnya menurun, nafsu makannya juga menurun, dan berat badannya juga menurun sedikit dari yang udah nambah sekian gitu misalnya. Dan dari proses dia sakit flu itu sampai gue nyembuhin si Lizzie flu-nya, itu gue pakai ekstra protein dari kuning telur ayam kampung direbus ya, jangan raw, karena kondisinya juga si kucing ini lagi sakit, lagi flu, jangan dikasih raw, takutnya ada bakteri-bakteri yang membuat si kucing itu kondisinya itu makin sakit lagi. Tujuan gue ngasih protein tambahan ya, kuning telur ayam kampung tadi ke Lizzie itu adalah untuk ngeboost stamina-nya juga, karena si Lizzie ini juga makannya kan lebih sedikit dibandingin sebelumnya gitu. Walaupun si Lizzie waktu dia flu itu tetap gue kasihnya makanan yang high energy, cuman tetap aja gue agak kurang pede kalau si Lizzie ini waktu dia flu itu dia nggak ada tambahan protein dari luar. Itu faktor yang pertama. Faktor yang kedua itu karena parasit. Balik lagi ya, Lizzie itu waktu gue update bulan Oktober 2018 kondisinya baru sembuh skabies ya. Kucing yang baru sembuh skabies bisa dibilang dia masih ada lah bekas-bekas parasit tuh dalam tubuhnya gitu kan. Apalagi skabies, dia masih ada kutu kuping, mungkin juga masih ada kutu, ataupun masih ada cacingnya, atau masih ada parasitnya, jamurnya sedikit gitu ya. Dan faktor parasit itu juga benar-benar menghambat pertumbuhan proses gemukin dari kucing. Kalau di faktor yang pertama tadi gue udah kasih protein tambahan, gue udah kasih makanan yang merek yang bagus gitu ya. Tapi kalau emang dalam tubuh kucing itu masih berparasit, itu pasti akan mengganggu. Bisa jadi protein dan fat kontennya juga akan termakan oleh parasit atau bahkan terbuang cuman jadi pup aja gitu kan. Itu yang membuat proses gemukin kucing itu jadi lama. Makanya selama 2-3 bulan ini Lizzie ini minimal banget itu dia rutin pakai antiparasit Revolution sebulan 1 kali, dan dia ditambah V2 juga sih. V2 kan untuk membasmi parasitnya juga kan, terutama parasit yang ada di dalam tubuhnya si Lizzie. Dan Revolution itu sebenarnya untuk kutu sih. Untuk kutu kita kan nggak tahu ya dalam tubuh kucing itu tuh ada kutunya atau enggak gitu, kecuali kalau kita ke dokter hewan terus kita cek baru kelihatan tuh ada kutunya atau enggak. Makanya gue saranin antiparasit Revolution ataupun apapun lah ya untuk kutu, yang penting si kucing itu nggak kutuan. Kalau gue pakai Revolution setiap sebulan sekali. Dan kalau misalkan si Lizzie itu udah bebas dari kutu, udah bebas dari jamur, otomatis digestive systemnya juga akan lebih membaik. Kalau si Lizzie itu udah nggak ada masalah digestive, kamu tinggal proses penggemukannya itu dari makanannya. Karena kalau pencernaannya udah bagus, metabolisme tubuhnya udah bagus, kamu tinggal mikirin makanan apa yang membuat si Lizzie ini lebih gemuk. Terutama yang makanan kucing yang banyak, yang tinggi fat kontennya. Jadi protein sama fat kontennya usahakan lebih tinggi fat kontennya dibandingin proteinnya. Itu faktor yang nomor 2. Faktor yang nomor 3 itu karena faktor ras. Oke, jadi
Sebenarnya ini gue konsul juga sama dokter hewan dan sama salah satu orang ahli yang dia tuh punya banyak kucing sertifikat. Dia bilang tuh kalau kucing yang mixed breed ya, yang nggak sertifikat lah istilahnya, itu pertumbuhannya emang lebih lambat dibandingin kucing yang bersertifikat. Istilahnya itu kucing yang bersertifikat itu perkembangan tubuhnya itu juga lebih bagus, termasuk bulunya. Karena kucing yang bersertifikat itu kan kalau kamu lihat dia kan bulunya tuh kayaknya fluffy banget gitu kan, bulunya tuh kayak lebat banget gitu. Tapi kalau kamu beli kucing Persian medium misalkan, itu kan bulunya nggak akan selebat kucing yang bersertifikat. Dan bulu yang ada di kucing yang bersertifikat itu juga itu kan terhitung volumenya, itu kan termasuk berat juga. Karena kalau gue pegang itu juga jauh, kecuali kucing yang sertifikat itu kucingnya short hair misalkan British short hair ataupun exotic short hair, itu kan bulunya tipis. Tapi kali ini gue ngomongin kucing yang bulu panjang yang sama kayak Lizzie nih. Kebetulan Lizzie ini kan juga Persian mixed Maine Coon, udah mixed breed, terus juga si Lizzie ini juga udah nggak sertifikat gitu kan. Jadi emang untuk berat badannya itu sendiri bener-bener gue lihat tuh bukan dari bulunya, karena bulunya Lizzie tuh nggak panjang-panjang, nggak lebat, emang bener-bener dari bobot dari badannya si Lizzie itu sendiri. Jadi kalau emang kamu ada dana lebih dan kamu emang pengen adopsi kucing yang gemuk gitu ya, emang disarankan beli kucing yang bersertifikat, karena kucing yang bersertifikat itu juga lebih sehat dibandingin kucing yang non sertifikat. Faktor yang nomor 4 itu adalah faktor dari karakter kucing itu sendiri. Dan Lizzie itu adalah karakter kucing yang penakut. Karakter Lizzie itu sendiri sebenarnya gue udah jelasin di video yang lalu ya, yang Oktober 2018. Jadi selama penglihatan gue ya, kucing yang penakut itu biasanya itu emang lebih susah untuk ngegemukinnya dibandingin kucing yang pemberani gitu. Apalagi kalau kamu punya banyak kucing. Contohnya gini nih, misalkan kamu punya 10 kucing. Dari 10 kucing itu biasanya yang kamu lepas tuh 4, jadi 6 tuh di kandang ataupun ganti-gantian. Nah, harusnya kalau kamu punya banyak kucing yang dilepas 24 jam, kucing yang dilepas 24 jam itu kamu jangan pilih kucing yang penakut. Kalau kamu keluarin dia selama 24 jam, kucing yang penakut itu dia akan takut untuk bergaul sama kucing-kucing yang lainnya. Lizzie tuh kayak gitu. Jadi kalau gue lepasin Lizzie itu selalu menyendiri. Dia nggak pernah mau gabung sama kucing yang lain. Itu juga salah satu kekhawatiran gue ya, apa nanti Lizzie itu bisa dikawinin atau enggak dengan sifat yang kayak gini gitu. Mungkin nanti gue mau steril si Lizzie dengan alasan bukan untuk ngegemukin si Lizzie, tapi dengan alasan karena dia stres, birahi berat dan nggak bisa kawin karena dia penakut banget kayak gini. Bahkan sama kitten sekalipun mereka ketemu, Lizzie-nya kabur pasti. Nah, coba deh kamu bayangin kalau misalkan kamu punya kucing yang sifatnya kayak Lizzie gitu ya, penakut, terus dilepas ya, dia ngumpet di satu tempat, terus dia mau makan dia takut, apalagi ada kucingnya lain yang nongkrong dekat tempat makanannya ya. Si kucing yang penakut itu nggak mungkin untuk nyamperin makanannya. Jadi si kucing yang penakut itu cuman cari kesempatan dan makannya itu pasti sedikit-sedikit gitu loh. Jadi kalau emang kamu ada banyak kucing, lebih baik kucing dengan karakter yang penakut itu di kandang aja. Ya, jadi sekalinya pun dia dilepas sekitar 2-3 jam gitu misalnya, itu hanya untuk main, bukan untuk makan juga gitu, bukan untuk pup juga, emang bener-bener cuman untuk main. Kecuali kamu emang cuman punya satu kucing ya, dan kebetulan si kucing itu pun penakut. Itu sebenarnya agak hati-hati juga sih, karena kucing penakut itu bisa karena kucing takut sama kucing yang lain ya. Kayak tadi di rumah kamu ada banyak kucing, atau kucing yang penakut itu juga bisa takut sama manusia. Bisa dibilang tuh di rumah kamu misalkan ada banyak orang ya, ada keluarga kamu juga. Biasanya kan nggak semua dari member dari keluarga kamu itu dekat sama satu kucing peliharaan kamu itu, ya kan? Jadi kalau emang dia cuman dekat sama kamunya aja, sama keluarga yang lain nggak dekat, itu bener-bener kamu harus perhatiin banget makannya dia ya. Dan kalau bisa, kalau emang kamu cuma punya satu kucing, itu juga lebih baik di steril, karena kamu juga nanti akan kebingungan kan, kamu mau ngawinin kemana. Dan kalau misalkan dia stres, dia makannya sedikit, pertumbuhannya jadi lebih sulit dibandingin dia nggak di steril gitu. Jadi akan lebih aman kalau emang kamu cuma punya satu kucing, itu lebih baik di steril. Oke, jadi bulan Januari 2019 ini gue udah achieve target gue dari si Lizzie ini, beratnya 2,8 kg. Jadi PR gue selanjutnya tinggal gimana caranya ngelihat Lizzie ini saat dia birahi nanti, dia mau dikawinin atau enggak. Kalau dia nggak mau dikawinin, dia tetap dengan sifat yang penakut kayak gini, walaupun dia lagi birahi berat, mau nggak mau gue harus steril Lizzie. Oke, semoga ngebantu. Sampai ketemu di video selanjutnya.